Kwraksalo Joyma Kali Sontan Songho mondiro thangwi mwtai barokha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Aswklo bini logio tongkha BJP ni Vice President Bapia Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Bisi brumno hai kheno dakhlai bisio bo Rajakhor Aguli Indranogor ni Joyma Kali Sontan Songho mondiro Diwali ter chengwi rwjakmani salthamni bagwi. Abo hai kheno mwtai rwnani bagwi bo sep rwjakha. Tangsalo hasteni montri okra mwtai rwmani bisingtwi a ter chengjakha. Abo hai kheno kwraksalo Joyma Kali Songho mondiro thangwi mwtai barokha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Aswklo mwtai rwbaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, bisik brumno Indranogorni Kali mondiro thangwi mwtai rwo hwnwi tei hasteni joto lukurokni bagwino khulumkha hwnwi. প্রত্যেকবারই ইন্দ্রনগরের এই কালীবাড়িতে আসি। বড় মাত্রায় শ্রদ্ধালু এই মন্দিরের সঙ্গে আত্মিকভাবে সম্পর্কে রয়েছেন। প্রথমে আমি এই মন্দির কমিটিকে, সমস্ত সদস্যদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা ও সাধুবাদ জানাই যে ওনারা সুন্দরভাবে এই মন্দিরটা পরিচালনা করছেন। ও স্বাভাবিকভাবে কালকেই আমাদের দেওয়ালি মেলা, যেটা কালী পূজা, ত্রিপুরার জন্য খ্যাতনামা আমাদের নিষ্ঠার যে স্থান ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের মন্দির, সেখানে সমস্ত ত্রিপুরাবাসী কোনো না কোনোভাবে সেখানে পৌঁছে যান। আমিও গিয়েছিলাম, মার আরাধনা করেছি। এখনও এখানেও প্রত্যেক বছর ন্যায় এখানেও আমি আসি, মায়ের পূজা করেছি। আমরা স্বাভাবিকভাবে, আমি হোক আর আপনিই হন না কেন, মায়ের কাছে ছেলে প্রার্থনা করে শক্তির জন্য, সমৃদ্ধির জন্য। আর ছেলে যখন জনপ্রতিনিধি হয়, তখন তো জনতার জন্য করতে হয়। তো জনতাই সর্বোপরি। জনতার শক্তি হোক, সমৃদ্ধি হোক, ত্রিপুরার মানুষ বৈভবশালী হোক, এটাই আমি মায়ের কাছে প্রার্থনা করি। Aswklo hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb no karwi bo manjakha BJP ni Vice President Bapia Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.